Ça Auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Ça Auvergnat. Ça Auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et de los que la fan viure. Sur Radio Campus, lo 93.3. Caramba ! Tenez bon, l'Auvergnat. Tenez bon. E bonjorn, brave monde dau País de Doma e d'autres endreits. Vos done la benvenguda a aquesta nòva emission de Chant Auvergnat. Aujourd'hui, il n'y aura pas de chronique de Laurent. À la place, nos amis de Carla de Sabans, perchés sur les pentes du volcan cantalien, sont allés cuisiner pour vous une truffade. Comme ils ne pouvaient pas la partager avec vous, ils vous ont enregistré la recette pour que vous puissiez, à votre tour, la reproduire à la maison. Josiane, elle, nous parlera d'une fameuse limousine. Je ne parle là ni de voiture ni de race de vache, mais bien de la grande poétesse Marcelle Delpastre, qui mourut l'année où je suis né et nous laisse une œuvre abondante, et ce, malgré les obligations des tâches de la vie de paysanne qui l'occupèrent toute sa vie. Quant à moi, je vais vous parler un peu de ma ville et de notre capitale, Clermont-Ferrand. Êtes-vous allé au festival du court-métrage cette année ? Moi, oui. Il est toujours impressionnant d'y admirer la qualité de certaines productions. Toutefois, on peut regretter que l'un des plus grands festivals de notre belle région auvergnate ne fasse pas davantage la part belle aux productions en langue d'oc. Peut-être arriverez-vous à trouver, comme moi, quelques films courts au sein de la sélection française qui, tournés en Auvergne, filment un paysan criant « Veni, veni, veni » à ses vaches pour mieux décrire un panorama déclinant de nos campagnes. Mais rien de plus. Je rêve alors d'un monde où la langue occitane justifiera une compétition à part pour notre festival. Je serai alors le premier à me proposer pour faire partie du jury et pourquoi pas jouer dans des films. Alors, cela fait-il naître chez vous des idées de films courts ? Descendre à Clermont, ou Quiarmou en auvergnat, c'est toujours l'occasion d'aller se dégourdir les jambes en se baladant à travers les rues du centre ancien. Rue des Gras, rue du Port, le Radoub, Vallière, Fongiève, c'est très probablement des noms dont vous avez toujours entendu parler, et comme vous pouvez déjà le soupçonner, ces noms ont une origine occitane. Elles nous rappellent discrètement la présence de cette langue qui a été parlée depuis le Moyen Âge jusqu'au début du XXe siècle par les Clermontois et les Clermontoises, avant de reculer au profit du français. Permettez-moi aujourd'hui de rendre visible une petite partie de ce patrimoine linguistique. Si on vient à Clermont depuis le sud, on entre dans le centre par la rue du Port. Pourtant, à Clermont, il n'y a pas de mer. La piste officielle pour expliquer ce nom est la référence au latin portus. Cela correspond à un lieu de marché, un lieu où on apporte des marchandises. Sachant qu'on est ici dans le faubourg du Port, on peut soupçonner que c'était ici la porte d'entrée des marchandises dans le centre de Clermont-Ferrand. Il existe une autre piste liée à l'occitan. En occitan, lo pòrt signifie le col. Il se trouve que la rue du Port était très pentue, bien plus qu'aujourd'hui, avant que des travaux de remblai n'en modifient la topographie. Enfin, il y a une troisième piste. On peut y trouver une référence au portentum, en latin, qui signifie miracle ou présage. Notre-Dame du Port, joyau de l'art roman auvergnat, inscrit au patrimoine mondial de l'UNESCO en 1998, serait alors l'église Notre-Dame des Miracles. De l'autre côté de la butte, il y a, bien évidemment, la plus belle rue de Clermont-Ferrand, la rue des Gras. Un nom qui peut paraître un peu étrange pour une rue. La rue est bien sèche, elle n'est pas glissante, il n'y a pas du beurre par terre. Et pourtant, le mot vient de l'expression en ancien occitan charrièra de los gras, qui, en français, veut dire rue des Marches. On comprend alors qu'autrefois, dans la rue, il y avait des escaliers qui finissaient à la cathédrale Notre-Dame de l'Assomption. Si on s'éloigne un peu du centre historique de Clermont, on entre dans les faubourgs, plus concrètement dans celui de Fongiève. Le nom de Fongiève vient de deux mots, la fount gièva, qui en ancien occitan voulait dire la fontaine juive ou la source juive. Faisait référence à la présence juive de Clermont dans cette zone, depuis au moins le Haut Moyen Âge. D'ailleurs, cette présence juive ne se limitait pas seulement à ce quartier, mais aussi au Mont Jusé, nom qui partage une étymologie similaire, puisqu'il signifie Mont Jusèu, ou en français, le Mont Juif. Maintenant, partons à Vallière. Ce quartier, au pied du puy de Montaudou, dont le premier nom en latin tardif était Valliara, qui voulait dire quelque chose comme vallée, vallon, qui a donné en occitan auvergnat Valièro, qui voulait plutôt dire vallée en pente, ou le bas d'une vallée. Et en parlant du puy de Montaudou, ce nom a aussi une origine occitane, mais un peu plus obscure. Le plus probable, c'est que ce soit le dérivé de Mont et Aldo, un nom d'homme attesté depuis le XIIIe siècle à Clermont, ce qui donne quelque chose comme le mont d'Aldo. Voilà, c'était un peu court, mais nous sommes arrivés à la fin de cette petite promenade occitane par les rues de Clermont et ses environs. Cela vous a-t-il plu ? Si c'est le cas, nous reprendrons plus tard notre balade toponymique à travers les rues auvergnates. Bonne suite d'émission, bona setmana e a còp que ve! Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. cançon, de Toma de Losèra amé sos artisans. Un traucàs dins la prat anar rostir lo calhon, gràcia a l'emergéncia, un pauc de freg que serà bon. Trepai de barri, la familha es aquí. Es trepai de barri, dançarem la borrèia, dançarem lo reggae, reggae, reggae. Chant Auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Première. Vam faire la recèpta de la trufada. Donc, cau prendre de las trufas, cau les pepuar, hein, e ben après cau les copar en pichons morcèls. Donc, après, n'i a que vòu copar lo lard, e n'i a mai que vòu copar lo toma. Alors, per far la trufada, per quatre personas, cau à peu près 1 quilò de trufa, 400 gramas de toma, e puèi 100 gramas de lard. Ben, bon, faire dins aquela cocòta. Bon, vai fotre un peu d'òli. Voilà. E bon, vai faire après le colhoguet que devèm faire, eh. E ben, aquí cau daissar rostir, cau daissar bien rostir, fondre, fondre lo lard. Quand aquò serà fondut, i metrem las trufas dedins. E ben, copar en tranchas pichonas, aquí, tau. Tau, eh. D'aqueste moment, quò's aquò? Cau daissar rostir las trufas, que prenguèsson una color de rostir, e après li metre lo cobèrcle per lo faire confinar. Confinar, d'acòrd. E esperarem que siague cuèch. E après, e o assasones pas? O assasones après? Après, quand metes la toma o après? Voilà. D'acòrd, ok. Mès l'alh, lo metam a la fin. Quò, quò que dona lo gost a la trufada, a plaça de l'aligot, l'aligot que fade. Preparam l'alh. E as enlevat lo gèrme de l'alh? Ai. Ça s'appelle le brelin, ce que, le brelin, aquò que permet de molhar. Aquí, n'aurà pro, eh. Vam metre lo cobèrcle per faire confinar las trufas, per que continuèsson a cuèire doçament, sans cramar de tròp. Voilà. Se met lo catador. Metam lo catador. Voilà. Vam i metre un pauc de pebre e un pauc de sau. Bon, aquí qu'ei prèste, bon, bon copar lo fiòc, e puèi bon esperar, e tornarem far caufar tot tard quand on aurem manjat. Anem far una vinaigreta, tota simpla, per metre dins l'ensalada que acompanharà la trufada. Voilà. Donc, anem metre una culhièira de mostarda e ajutarem una culhièira de vinagre. Una culhièira de vinagre. Anem metre tres culhièiras d'òli. Una, doas, tres culhièiras d'òli. Non, mès cau pas una toma tròp fresca ni tròp vièlha. S'es tròp vièlha, pon pas, s'es tròp jove de còps que pon tròp, e que fa pas que de l'òli dins la padèla, e que s'estira pas, que... S'estira pas, lia pas la... O lo mème gost, mès qu'ei pas presentable, que s'estira pas. Bon, esperar, bon, ara anam faire la trufada carrament, puisque qu'ei prèste per manjar. Me cau alucar lo fiòc, voilà. E aquí tornar caufar, mès pas tròp, pas tròp, eh. Quand que serà un pauc caud, metrem lo toma tot aquí. I vau? Oui. E tot ara, vam tornar, vam virar atau, je pense que çò espère. E nanta? O comença dejà a s'estirar, dilhèu? Allez. Mange l'ensalada avant la trufada o après o avec? Coma volètz. Tac. E là, tu lo... E ben, la trufada, cau prendre de las trufas, oui, de las trufas que se tenon à peu près, eh, cau à peu près 1 quilò de trufas per quatre personas, cau del toma, 400 o 500 gramos per quatre personas, e cau de lard per faire cueire las trufas, cau de la sau, del pebre, e puis c'est tout. Un pauc d'òli per faire cueire lo lard al depart. Bon. E donc, vam començar, fasèm d'abòrd, fasèm caufar l'òli, après metem lo lard copat en pichons morcèls, lo fasèm pro rostir, e quand es pro rostit e pro, comença a prendre un pauc de color, cau metre las trufas, metem las trufas copadas en pichons morcèls tanben, eh? E metem las trufas e les fasèm cueire, les fasèm cueire atau, eh? E quand son pro rostidas, metem lo cobèrcle, cobertor, se volètz, e li daissam confinar pendent un certain temps, e quand son cuèchas, que se, li salam, li pebram, e après i metem lo toma copat en pichons morcèls. Après metrem per dessús lo toma e l'alh, e vam remenar e faire fondre lo toma, tot en remenar tot del mème costat, per pas copar lo fieu. Perque lo comença, que filarà après, voilà. E aquí qu'ei prèste a manjar, e podèm se pebre e salar un pauc mai, selon nòstre gost. L'autre jorn per la vesprada, gardave la tropelada, quand venguèt un pastorèl, per me far plan bravonèl, me diguèt d'un èr miunaire: voiriá te faire un poton. Te demande plan perdon, mès tan plan lo daissarai faire. L'autre, quand o diguère a ma maire, s'inquietèt coma un cordaire, me barrèt al cambrilhon, e dins mon escondilhon, tot empotinhat pecaire, velhave lo fenestron. S'èra tornat lo pastron, l'auriá ben daissat faire. L'autre matin de colèra, mon paire anèt a l'espèra, estimplèt lo pastorèl, que manquèt de virar l'uèlh. E dempuèi aquel afaire, n'ai pas plus vist mon pastron, Se retorna lo pastron, l'auriá ben deishat faire. Chant auvergnat, l'émission qui parle de notre langue et celles et ceux qui la font vivre. Sur Radio Campus, le 93.3. Nèja de feurèir, vent de fumarèir. Anuech, vòle vos parlar d'una vesina, una poèta, una escriveira, neissuda i a 100 ans, en 1925, e partida en 1998. Quela femna escrivèt en lemosin e en francés. La Marcelle Delpastre passèt a la television. Conoisse doas emissions, v-una de Mireia Dumas, trobada dins l'archiva de l'INA, e l'autra de Bernard Pivot. O parlavan tanpauc de son libre en francés, que la faguèt tan conuda dins la França entièra. Ren de tròp sobre son òbra en occitan dau Lemosin. Li parlavan de sa vida de païsana, mas gaire de son òbra poetica e literara. A la fin de l'annada de 2025, dins tot lo país d'òc, e actualament enquèra, i aguèt d'omenatges per quela femna, per quela fòrta personalitat, païsana e artista. Escriguèt de romans, de poesia e maitot de contes. Fuguèt una contaira. Èra pas dins la revista Lemosin un conte de feurèir, La Velha. L'ai virat dins mon biais de parlar de chas, mas ten gaire de diferéncia lingüistica, que se joa un bon pauc dins la prononciacion. Vaicí çò que nos ditz lo conte. Que los tres jorns d'ivèrn, que son lo 27, 28, 29 de janvièr, s'apelan la Velha. Dins quel temps, quò èra pas coma uei. Lo mes de janvièr aviá mas 29 jorns, e feurèir ne'n teniá 30, e vaicí coma quò se passèt. Aquela annada, coma pro sovent au mes de janvièr, quò fasiá brave temps. Lo solelh raiava, e la velha se pensèt: E ben, quò es lo printemps qu'es 'ribat. Tè, dissèt sa nòra a sa filhastra, deman n'irai quèrre la mofa, la masofa, la fraisa. L'endeman, la filhastra, a la levada dau solelh, charchèt dins lo bòsc e lo long dau chamin, mas trobèt pas ren. Bien sura, fuguèt la velha, vautra, la nòra, valetz ren. Avetz pas pro visat. Deman te lo tornarai. L'endeman, a la pica dau jorn, la filha tornèt charchar la mofa. Per lo bòsc, lo chamin, lo long dau chamin, lo long dau randau, dau bichon. Mas se'n tornèt sens aver ren trobat. Pas 'na sola flor de mofa. Se'n tornèt lo ser crebada. Oh, la filha, la filhastra, setz totas parelhas. Fasètz atencion a ren, dissèt la velha. Deman, quò es me que lo n'irai. A la pica dau jorn, sortiguèt la velha. Dins lo bòsc, dins lo champ, dins lo prat, lo long dau riu, veguèt pas la mendra fuèlha de mofa, de masofa. Lo ser, lo temps virèt a la freg. Oh, quò durarà gaire, pensèt la velha. Quò es lo darrier jorn dau mes de janvier. E tornava charchar la mofa. Que te vòls-te faire, janvier? Te vese ben que te ses 'chabat. Te farai veire, la velha, coma sei 'chabat, respondèt lo mes. E se botèt de charrar pus fòrt. La velha ne'n tremblava, mas lachava pas de charchar lo mes. Charchava sa mofa, charchava pertot. E janvier passava. Mas li demorava quasi pus gaire de temps. La velha aviá vegut un polhon de fumarèu. E dins la palha pas pus rida, se dissèt que belèu ne'n trobarà v-una. Te secha pas, Janvèi, que te pòdi foire aura. E quò rai que Janvèi teniá mas quauques moments de vida. A mon secors! A me! A me! credèt Janvèi. Fiurèi! T'arribes après me? Prèsta-me quauquis jorns. Raparem la velha. Te prestarai dos jorns, dissèt Fiurèi. Sarra, Janvèi, picarem la velha dins lo fumarèu. E de tres jorns, la velha li demorèt jalada. E dins un peu, jamai n'es pus anada charchar la mofa, la marofa, la fraisa. Mas jamai, jamai pus Fiurèi n'a vougut tornar lo jorn que li prestèt a Janvèi. A vos de comptar lo jorn. Un pauc de musica, per chabar, 'mé lo jeu violon de José Perrier. Li païsans son matiniers, van faire gatada, ne'n prenon son panier de pan emé de salada. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. Emé un pauc de trempa, aquò li contenta, e après per son sopar a un pauc de sopa. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. Sovent fach a la polca, emé de cocorda fan la sopa maigra e i meton d'aiga. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. E après per son cochar a un pauc de palha, sovent a per tremolar, cochon me li bralha. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. O arriba ai paures païsans que son totjorn mòrts de fam. Sent Auvernhat sur Radio Campus, lo 93.3. Caramba! Tenez bon, l'Auvergnat. Tenez bon.